Queria agradecer a Deus por estar aqui nessa noite. Bardzo chcę dziękować przede wszystkim Boga, że mogę tu być. Quero agradecer ao pastor Antero e Caixa Katarzyna. Catarina. Chcę bardzo dziękować też również pastora Tera i też jego żona Kasia. Pelo carinho que eles me receberam tão bem aqui. Za miłość, który mi przyjęli w Polsce. Estarei com eles até terça-feira à noite. Będę z nimi, z wami, aż do wtorek wieczorem, do Koszaliczny. Quarta-feira de manhã estou voltando para Auschwitz. Oświęcim. A środa rano wracam do Oświęcim. E estarei lá com os missionários que me fizeram o convite para estar aqui na Polônia, pastor Belarmino e Ana. I tam wracam do domu takie małżeństwo, teraz misjonarz z Brasília, pastor Belarmino i misjonarka Anna. E também quero agradecer a todos aqueles no Brasil que nos abençoaram financeiramente para que pudéssemos estar aqui na Polônia. I bardzo chcę dziękować też przyjaciółmi, braciom z Brazylii, którzy błogosławili mnie, aby mogło być w Europie głosić Ewangelię w różnych tutaj miastach. Algumas igrejas nos ajudaram e também alguns irmãos nos ajudaram financeiramente a estar aqui. Kościoły, bracia, siostry pomagali mi, aby mogło być tutaj w Polsce i w innych krajach. E eu sou grato a eles. Ja jestem też wdzięczny Bogu za nich. Talvez o que eu vou dizer aqui, além da palavra de Deus, być może za co ja tu będę mówić, oprócz Bożego Słowa, pode chocar vocês poloneses. Być może w pewnym sensie będziecie szokowani. Mas na verdade, o homem sem Deus é uma depravação humana. Ale rzeczywistość polega na tym, że kiedy człowiek nie ma Boga, to jest same przekleństwo i tragedia. E o testemunho muitas vezes que Deus tem feito nas nossas vidas não é como algo que você escreve no computador. Po prostu świadectwo, które opowiadamy, co Bóg uczynił w naszego życia, to nie jest takie coś tam napisane na komputerach, historyjka jakaś. Que você depois deleta quando não quer mais aquilo que você escreveu. I po prostu możemy skasować tego, co pisałem, kiedy chcemy. O testemunho da sua vida não tem como deletar, você vai levar para o resto da vida. Po prostu świadectwo, które mam w sobie, nie możemy skasować. On istnieje. E assim, na verdade, eu tenho visto o que Deus fez e está fazendo na minha vida. I żyję, co Bóg uczynił mojego życia i mam świadectwo opowiadać, co Bóg uczynił. Eu gostaria que você abrisse a Bíblia em Lucas. Bardzo proszę was, aby otwierali Pismo Święte Ewangelię Łukasza, capítulo de número 15, 15, versículo 11 ao versículo 24. Od wersetu 11 do 24. Pastor Wojtek jest na pogotowie. Ewangelia Łukasza, rozdział 15, od wersetu 11 do 24. Mamy? E eu gostaria que você estivesse acompanhando com a sua Bíblia aberta. Masz pismo, to utwórz i kiedy pastor będziesz czytał, rzuć oko tam. Proszę. Potem rzekł, pewien człowiek miał 2 synów i rzekł młodszy z nich ojcu: Ojcze, daj mi część majątności, która na mnie przypada. Wtedy ten rozdzielił ich majątność. A po niewielu dniach młodszy syn zabrał wszystko i odjechał do dalekiego kraju. I tam roztrwonił swój majątek, prowadząc rozwiązłe życie. A gdy wydał wszystko, nastał wielki głód w owym kraju i on zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł więc i przystał do jednego z obywateli owego kraju, a ten wysłał go do swojej posiadłości wiejskiej, aby pasł świnie. I pragnął napełnić brzuch swój omłotem, którym karmiły się świnie, lecz nikt mu nie dawał. A wejrzawszy w siebie rzekł: Iluż tu najemników ojca mojego ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Wstanę i pójdę do ojca mego i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko Tobie. Już nie jestem godzien nazywać się synem Twoim. Uczyń ze mnie jednego z najemników swoich. Wstał i poszedł do ojca swego. A gdy jeszcze był daleko, ujrzał go jego ojciec, użalił się i pobiegłszy, rzucił mu się na szyję i pocałował go. Syn zaś rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko Tobie. Już nie jestem godzien nazywać się synem Twoim.
Ojciec rzekł zaś do sług swoich: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na jego rękę i sandały na nogi. I przyprowadźcie tuczne ciele, zabijcie je, a jedzmy i weselmy się. Dlatego, że syn ten był mój umarły, a ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Dziękuję. Vamos orar. Modlimy się jeszcze raz, tak jak jest. Senhor nosso Deus, Pan naszego żywego Boga. nessa noite eu me diminuo nesse lugar, Tego wieczoru niech ja staje się mniejszy, para que o Senhor se cresça nesse lugar. abyś Ty mógł stać się większy. Senhor, que o Senhor possa falar profundamente aos nossos corações. Prosimy Cię, mów głęboko do naszego serca. E que nessa noite a graça do Senhor venha de um modo sobrenatural sobre Niech esse tego lugar. wieczoru, Panie, Twoja łaska przychodzi z mocą podnaturalną do naszego życia. Eu sei que o Senhor está aqui. Panie, wiemy i czujemy, że Ty jesteś pośród nas. Através do louvor eu senti a Tua presença nesse lugar. Kiedy mieliśmy czas uwielbienia, Ty byłeś pośród nas. E eu te louvo porque sei que o Senhor está aqui. Ja uwielbiam Cię, ponieważ Ty jesteś pośród nas. E sei que o Senhor vai falar aos nossos corações. I wiem, ufam Tobie, że będziesz mówił do nas. E não é porque eu estou aqui, Nie ponieważ tu ja jestem. longe de mim tal coisa, Daleko ode mnie takie rzeczy. mas é porque o Senhor está aqui. Ale ponieważ Ty jesteś Porque o pośród Espírito nas. Santo está aqui. Ducha Świętego jest O tu. Senhor Jesus está aqui. Pan Jezus Chrystus, osoba Ducha Świętego jest tu. Aleluia. Aleluja. Louvado seja Deus. Niech będzie uwielbiony Boga. Porque o Senhor se faz presente nesse lugar. Ponieważ Ty jesteś pośród nas. Em nome de Jesus. W imieniu Jezusa. Amém. Amen. Amados, o livro de Lucas, capítulo 15, Tego rozdział Łukasza 15, a partir do versículo 11, przede wszystkim od wersetu 11, fala de homem que tinha 2 filhos. po prostu człowiek, który miał 2 synów. E o mais moço disse ao seu pai: I najmłodszy mówił do swego ojca. Pai, dai-me a parte dos bens que me cabe Po prostu dawaj mi część, która należy mi. por herança. Moje dziedzictwo. Então o pai repartiu seus bens entre eles. Tata tego zrobił. Podzielił tego majątku pomiędzy dał jego część. Diz no versículo 13, amados. I teraz w wersecie 13 jest napisane tak. Poucos dias depois, A po niewiele dnia o filho mais moço, młodszy syn juntando todas as suas coisas, zabrał wszystko partiu para um país distante e lá desperdiçou seus bens. i odjechał do takiego kraju i tam roztrawił swoje majątek. Vivendo de modo irresponsável. Prowadząc rozwiązłe życie. E depois de gastar tudo, A potem, kiedy wszystko stracił, houve naquele país po prostu przychodziła taka wielka głód. uma grande fome. Wielka głód. Ele começou a passar necessidade. I on zaczynał mieć wielka potrzeba również. Deixa eu dizer algo para você. Chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Lá no Brasil, W Brazylii, ao fazer essa mensagem, kiedy Bóg dał mi tego słowo, procurei alguns teólogos starałem się rozmawiać z pewnymi ludźmi, którzy są teologów. e alguns dizem nos seus livros I parę tych teologów w swoich książkach mówią, que era algo muito complicado para um filho pedir para o pai a sua herança, sendo o pai ainda vivo. taka sytuacja tego młodzieńca była bardzo trudna i komplikowana dla niego prosić w tamtego czasu jeśli, kiedy ojciec żyje swoje dziedzictwo, swoją część. Mas esse rapaz chega para o seu pai e pede a sua herança e diz que quer ir embora de casa. Ale popatrz, on przychodzi do ojca i prosi tego swoją część, bo chce pójść poza domem. E eu fico imaginando a situação desse pai. I teraz wyobrażam sobie sytuację tego ojca. Eu tenho um filho de 16 anos no Brasil. Mam syna, który ma 16 lat i jest w Brazylii. E ele esse ano está no último ano do colégio, do ensino médio no Po prostu Brasil. on skończy tego roku właśnie tego szkoła średnia. E ele já disse a mim e a sua mãe: I on mówił dla mnie już i dla mojej mamy, dla mojej żony. ano que vem quero ir para São Paulo estudar, fazer a faculdade. Następny rok to opuszczę mój stan i chcę wjechać do São Paulo, aby tam uczyć się. E eu confesso a vocês que nosso coração já está apertado. I ja już wyznam was, że moje serce już staje się tak ściśnięte. Porque sempre fomos criados 3, eu, minha esposa e ele Po juntos. prostu mój syn, od początku raczej trójkę byliśmy razem. E eu sei que essa separação não será fácil. Ja wiem, że tego, że on odejdzie w São Paulo, będzie bardzo trudną sytuacją dla nas. Mas é muito diferente
dessa situação. Ale ta sytuacja moja jest inna niż ta sytuacja z Ewangelią Kasia. Ele pede toda a sua herança ainda com o pai vivo. On prosi wszelka swoja część, która należy do niego, jako dziedzictwo, jeszcze kiedy ojciec żyje. E vai para um lugar desconhecido. I idzie tam, gdzie nie zna. Então imagine como ficou seu pai. I wyobraża sobie, jak tam czuwał się ojciec. Eu imagino que o pai deu ao filho a herança que era dele devida. Ale ojciec mówi wyraźnie, że ojciec dał, co należało jemu tego dziedzictwa. E diz no versículo 15, queridos, I wersety 15, kochani. que ele se agregou a dos cidadãos daquela terra. Poszedł więc i przystał do jednego z obywateli swego nowego kraju. E o mandou para os seus campos para guardar porcos. I ten wysłał go do swojej posiadłości miejskiej. O único trabalho que ele conseguiu foi ali cuidar de Po porcos. prostu, aby pasał świni. To jedyna praca, którą on znajdował. E esse jovem comia o que os porcos comiam. I kontekst mówi, że ten młodzieńca on jadł, co świnie Então, jadły. podemos imaginar jovem, filho de fazendeiro, que tinha tudo em sua vida. I teraz wyobrażamy młodzieńca, który był syna bogatego człowieka, który miał wszystko w życiu. I tak znajduje się teraz. Eu posso conjecturar I teraz możemy porównać, que esse pai era muito rico, że on był bogaty, ten ojciec jego, por ser fazendeiro. bo on miał ziemię. Mas o filho quer ir embora. Po prostu, a syn chce opuścić tego bogactwa i chce pójść. E ele vai embora. I poszedł. E agora está diante de chiqueiro. I po prostu teraz znajduje się w stodołach, opiekuje się świniami. E diante disso eu penso I według tego słowa ja myślę, que os seus planos, że jego projekty, que os seus sonhos, jego marzenia, que o seu desejo że jego pragnienia, está caindo por terra. wszystko zaczyna już być złamane. Porque ninguém em sã consciência Bo żaden człowiek, kiedy jest zdrowy umysłowo, sai da casa dos seus pais że wychodzi z domu swojej rodzice, para viver no chiqueiro. aby żyć i jeść, co świnia jedzą. Mas agora era essa a situação desse jovem. Ale słuchajmy, takie właśnie znajdował tego młodzieńca. Mas é exatamente aquela situação de prostração e de miséria, Po prostu w takiej sytuacji frustracja i mizeria znajdował ten młodzieńca. de derrota e frustração, Po prostu pokonany i sfrustrowany. que ele cai em si, conforme diz o versículo 17. I w wersecie 17 właśnie w tej sytuacji on zaczął rozmyślać. Então, caindo em si, ele olha para os céus e diz: A wyjrzawszy w sobie, rzekł: quantos trabalhadores do meu pai têm pão com fartura? ileż to najemników ojca mojego ma podany dostatek chleba, E eu aqui morrendo de fome. a ja tu z głodu ginę. Levantar-me-ei e irei ter com o meu pai, e lhe direi: Stanę i pójdę do ojca mego i powiem mu: Pai, pequei contra o céu e diante de ti. Ojciec, zgrzeszyłem przeciwko niebo, przeciwko Tobie. Não sou digno de ser chamado teu filho. Już nie jestem godny nazywać się synem Twoim. Trata-me como dos seus trabalhadores. Czyń ze mnie jednego z najemników swoich. E no versículo 20, Werset 20. vai falar que ele se levanta Stał i poszedł do ojca swego. e volta para a casa do pai. A gdy ojciec wraca do domu. E quando ele vinha, ainda longe, diz a parábola que o pai o avistou. Po prostu z daleka ojciec go widział. E comparece dele tomado por sentimento profundo de amor, Po prostu tata teraz był pełny Ducha Świętego i pełny miłości, de misericórdia, takie miłosierdzie compaixão com aquele pai. i miłował się w stosunku do syna. E o pai corre em direção ao seu filho, I tata biega w stosunku do syna. abraça-o, Przytula go, beija-o całował go e chama os seus servos. i woła swoich pracowników. E os seus empregados ordena que diante dos seus empregados ordena I on daje rozkazy swoich pracowników. que coloquem no seu filho Po prostu, że daj do swojego syna uma sandália sandały sobre os seus pés, na swoje nogach, anel no seu dedo pierścienie na swoje palca e dele uma nova vestimenta, i nowa szata. uma nova roupa Nowa szata. e promove uma grande festa, Jak była wielka taka uczta. uma grande Po celebração, prostu było poświęcenie ten porque dzień. aquele seu filho estava morto Ponieważ syn znajdował się umarły. e reviveu, Ale on powstał do życia. estava perdido On zgubił się. e foi achado. Ale on znajdował E się. começaram a alegrar-se com o retorno daquele filho
pródigo oni znajdą taki pełny radości, bo syn wraca para a casa do pai. do ojca. Então o pai o restituiu ao seu filho. Po prostu taki ojciec dał jemu wszystko, co on miał przed. Tudo aquilo que havia perdido, Wszystko, co on stracił. o pai deu de volta. Ojciec dał jemu z powrotem. E o reposiciona na condição de herdeiro e filho amado Po dele. prostu jest raz był dalszy ciągu synem i dziedzicem. Assim é Deus conosco. To samo jest nasz Bóg. Assim Deus tem feito do nas. conosco. To samo Bóg czyni z nami. Mas preste atenção. Ale słuchajmy uważnie. Talvez você esteja perguntando agora nesse momento. Być może ty zadaje pytanie w tym momencie. Mas o que essa parábola tem a ver comigo? Co ma wspólnego tego przypowieści ze mną dziś? O que essa parábola, pastor, tem de fato a ver com a minha vida? Ale pastorze, co ma wspólnego z moją życiem dziś tego przypowieści? Amados irmãos e irmãs, Kochane bracia i siostry, amigos e visitantes, po prostu wszyscy tu są obecni. ou nós éramos, ou nós somos assim, Po prostu albo kiedyś byliśmy podobno tego młodzieńca, albo dziś jesteśmy como esse jovem. jak ten młodzieńca. E ao olharmos para essa parábola, I kiedy patrzymy w tego przypowieści, eu entendo e vejo ja zrozumiem i widzę pelo menos 3 atitudes takie zachowanie, que esse jovem precisou tomar na sua vida. że on musiał podjąć decyzję z swojego życia. A primeira atitude, Pierwsza decyzja. ele precisou reconhecer On potrzebował przyjmować, o estado da sua vida, że jego stan, reconhecer a sua po situação, prostu rozpoznać, że jego stan jego życia był kiepsko. reconhecer o seu pecado, Rozpoznać i przyjmować, że jest grzesznikiem. reconhecer que na casa do pai ele tinha uma vida incomensurável melhor. Przyjmować i podjąć decyzję, zrozumieć, że kiedy on był w domu ojca, on miał doskonałe życie. Do que aquela vida que ele estava vivendo ali naquele país distante. Niżeli tam, gdzie on żył daleko od ojca. E ele reconhece que jamais deveria ter abandonado a casa do pai. I on przyjmował, że nigdy nie powinien opuścić dom ojca. E ao reconhecer então a sua situação, I kiedy on rozpoznał tę sytuację, ele se levanta daquela situação, po prostu on podjął decyzję, on stał, confessa o seu pecado ao pai on wyznaje swoje grzechy ojca e diz: i mówił: Pai, pequei contra o céu e diante de ti, Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko Tobie. e não sou digno de ser chamado teu filho. Nie jestem godny, byś być nazywany swojego syna. Além de reconhecer o seu pecado Widzisz, on nie tylko, że rozpoznał, że jest grzesznikiem, e a sua situação, że swoja sytuacja była źle, e o quanto ele precisava da manifestação ale też on też zrozumiał, że on potrzebuje tego manifestacja da graça, z łaska, do amor, miłości, da misericórdia miłosierdzia do pai od Ojca sobre a sua vida. do jego życia. Ele reconhece que precisa do pai On zrozumiał, został na przekonany, sua vida. że on potrzebuje Ojca do swojego życia. Precisamos reconhecer todos os dias Każdego dnia my musimy tego wyznać, potrzebuje Ojca. que sem Deus nós não somos nada, Że bez Boga my nikim nie jesteśmy. que nós precisamos dele, Że my potrzebujemy Boga. precisamos do Senhor. Potrzebujemy Pana Boga. Todos nós aqui Każdy z nas tu obecny. precisamos de Deus. Potrzebujemy Boga. Sem Deus, Bez Boga nós não chegaremos a lugar nenhum. nie będziemy donikąd. Isso é fato, To jest fakt. isso é verdade. To jest prawda. A segunda atitude que aquele jovem toma, I druga taka decyzja, którą podjął. ele se arrepende do seu pecado. Po prostu on pokutował swoje grzechy. Arrependimento, Pokutowanie. meus amados irmãos, Kochane bracia i siostry. arrependimento é uma mudança de vida. Po prostu wiemy, że związane z tego pokutowania znaczy zmiana życia. É uma mudança de rumo, Po prostu zmiana kierunek. é uma mudança de Po direção, prostu innym kierunku teraz idziemy. é uma mudança de atitude, Po prostu zmiana zachowania. é uma decisão firme que nos tornamos no nosso coração, Po prostu jest taka zmiana, która stąpi z wewnątrz do zewnątrz. de verdadeiramente mudar a nossa Po vida. prostu, aby naprawdę dostąpi zmiana w naszym A życiu. palavra de Deus diz em 1 João 1,9: Pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, werset 9 jest napisany. se confessarmos os nossos pecados, Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Ele é fiel e justo On jest wierny i potężny, para nos perdoar aby z nas przebaczył os pecados nasze grzechy e nos purificar de toda i injustiça. wszelkie nieprawości oczyści. Essa é a palavra de Po Jesus. prostu to jest słowo Pana Jezusa. Essa é a palavra de Deus. To jest słowo Boże. Enquanto o pecado nos separa da presença de
de Deus. Po prostu grzech oddala nas od Bożej obecności. O verdadeiro arrependimento nos reaproxima da presença dele. Widzisz, i prawdziwe pokutowanie zbliża nas do Boga. E faz com que retornemos para o caminho da casa do Pai. Po prostu ci, że my wracamy do Ojca. Com todos os direitos e privilégios que essa casa nos proporciona. I kiedy wracamy, przyjmujemy wszystkie te przywileje i prawa, które dom Boży nam daje. Além de reconhecer o seu pecado, Oprócz, że rozpoznał, był przekonany, że jest grzesznikiem, a sua real situação, jego realna sytuacja, e além de se arrepender dos seus pecados oprócz, że pokutował, e confessar ao seu pai, że wyznawał grzech swego ojca, aquele filho pródigo syn marnotrawny, toma uma terceira atitude. on miał trzecia bardzo ważna decyzja. No versículo 20 diante, Od wersetu 20 diz assim: jest napisane: e levantando-se foi para a casa do seu pai. Wstał i poszedł do ojca O swego. que é que aquele jovem faz? I co ten młodzieńca robi? Ele vai para a casa do pai. Widzisz, po prostu on podjął decyzję i tego robił. Poszedł do domu ojca. Essa foi sua terceira atitude. To była taka trzecia decyzja. Aquele jovem sabia que poderia retornar para a casa do pai, On miał taką pewność, że on mógł wracać do domu ojca. porque o pai jamais o rejeitaria. Bo on widział, że ojciec nigdy by odrzucał go. Deixa eu dizer algo a você e abrir um parênteses aqui agora. Teraz otwieramy nawias i chcę powiedzieć bardzo coś fajnego. Jesus jamais vai nos rejeitar, Pan Jezus nigdy będzie zrezygnował z nami. independente do estado que eu e você estejamos nessa noite. Nawet bez względu na stan, który dziś my znajdujemy. Não há nada que Deus não possa fazer por você e por mim. Po prostu Bóg może wszystko zrobić, abyś taki był dobry na Twoim E esta é uma verdade fundamental estabelecida na palavra. Po prostu to jest prawda biblijna, że Bóg nie rezygnuje z nas. Deus quer mudar a nossa vida. Bóg chce dokładnie zmienić naszego życia. Deus quer mudar a nossa história. Bóg chce zmienić naszą historię. Deus quer fazer nós uma nova criatura. Bóg chce czynić od każdego człowieka nowe stworzenie. Meu amado irmão, minha amada irmã, você que nos visita nessa noite. Dzisiaj, Não importa o quão distante nós estejamos da casa do Pai, nieważne w jak daleko ktoś znajduje od domu Ojca, da presença de Deus, od Bożej obecności. se nós abrirmos o nosso coração para Ele, Jeśli będziemy otwierać naszego serca dla Boga, Ele vem ao nosso encontro, On przychodzi do naszej strony nos envolve com seu amor, i On dotyka nas z Jego miłości, com a sua graça, z Jego łaska. perdoa os nossos pecados, On przebacza nasze grzechy. restaura as nossas vidas, On restauruje nasze życie. transforma a nossa história On zmieni naszą historię. e nos dá a garantia de uma vida I eterna, On daje gwarantowanie życia wiecznego. porque nós temos um Deus que nunca desiste de Bo nós. my mamy Boga, który nigdy nie rezygnuje z człowieka. Lembre sempre disso, você tem um Deus que não desiste de você. Pamiętaj tego, Bóg nie będzie zrezygnował z ciebie. E você então pode crer verdadeiramente nele, Po prostu ty możesz uwierzyć w Nim. no seu poder, Na Jego moc, no seu amor, na Jego miłości, na sua graça. na Jego łaskę. Você pode entregar totalmente a sua vida nas mãos de Deus, Ty możesz powinien totalnie oddać swojego życia Bogu. porque Ele de fato é verdade e se preocupa com você e comigo Bo naprawdę Bóg ma troskę do każdego z nas. o tempo todo. Cały czas. Está desejoso de manifestar a você o seu poder e sua graça. On pragnie, abyś objawiał Tobie Jego łaskę i miłość. Ele concederá a grande e maravilhosa bênção da salvação em Cristo I Jesus. dasz dla każdego człowieka, który otwiera serce, błogosławieństwo, które nazywa się zbawienie. A palavra de Deus diz Słowo Boże mówi, que sem fé é impossível agradar a Deus. że bez wiara nie możemy podobać się Bogu. E que Deus amou o mundo de tal maneira Że Bóg umiłował świat w taki sposób, que deu seu Filho unigênito że dał swego jednorodzonego Syna, para que todo que nele crê abyś każdy, który w Nim wierzy, não pereça, nie zginie, mas tenha vida eterna. abyś miał życie wieczne. E declara ainda que se com a tua boca confessar I jeszcze jest napisane, że jeśli swoją ustawą wyznaniesz a Jesus como Senhor i Pan Jezus jak swego Zbawiciela, em teu coração, z serca wierzy, creres verdadeiramente que Deus o ressuscitou że Bóg zmartwychwstał Jezus Chrystus z martwych, dentre os mortos, od martwych, será salvo. będzie zbawiony. Quando você toma essas três atitudes que esse jovem tomou, I kiedy człowiek, podobny do tego młodzieńca, ma tych trzy
cel do życia, decyzja, de reconhecer que é pecador, że przyjmuje, że jest grzesznikiem, de se arrepender dos seus pecados, że pokutuje swoje grzechy de voltar para a casa do Pai, i wraca do domu Ojca, ir ao encontro de po Deus, prostu idzie w stronę Boga, assim como o Pai foi ao encontro do Filho, to sam jak i Ojciec poszedł na spotkanie z Synem o abraçou, i przytulał o go beijou i całował e restituiu tudo aquilo que ele havia perdido. i dał z powrotem dla niego wszystko, co on stracił. Se você de fato de verdade crê no poder de Deus Jeśli faktycznie będziemy wierzyć w Bożą moc e abrir o seu coração nessa noite para i Jesus, będziemy otwierać serce w tym wieczorze do Jezusa recebendo como seu Senhor e Salvador de sua vida, i przyjmujemy Go jako Pan i Zbawiciela naszego życia, Deus, meu amado e minha amada, kochany bracie i siostry, Bóg mój venha ao seu encontro, będzie przychodził, perdoa os seus pecados, przychodzi do Ciebie, przebaczy swoje grzechy, restaura sua vida, restauruje swojego życia transforma sua história, i zmieni swoją historię. inclui o seu nome no I livro da po vida prostu dołoży swojego imiona do księgi żywota. e lhe dá certeza da I convicção da będzie dał dla Ciebie pewność zbawienia w Chrystusie. Deixa eu dizer algo a vocês. Chcę Ci powiedzieć coś bardzo fajnego jeszcze. Eu cresci num lar muito pobre no Brasil. Ja urodziłem się i dorastałem w rodzinie, która była bardzo uboga. Uma situação muito difícil foi a minha na infância. Bardzo trudna sytuacja miałem, kiedy był w dzieciństwie. E não tenho vergonha de dizer que eu nasci dentro de caixote de maçã. Po prostu nie wstydzę się powiedzieć, że kiedy mama moja urodziła mnie w takim pudełku dla jabłka. Tamanha era a dificuldade que meus pais tinham. Z takiej trudności, które moja rodzina miała. Mas aos 8 anos de idade, I kiedy miałem 8 lat mojego życia, eu fui abusado várias vezes. po prostu niestety z bólem serca mówię to, ale to fakt, że wiele osób skorzystawały mnie seksualnie. Muitas vezes. Wiele razy. Eu era muito franzino. Ja byłem tak zawsze, jestem niski, ale ja byłem zawsze taki maleńki, taki chudelek. Talvez vocês não tenham dimensão de quanto sofrimento Na pewno żaden z Was nie będzie zrozumiał, jakie to jest cierpienie dla dzieci, który ma 8 lat. por tudo isso que eu passei. Że te wszystkie paskudstwa, które szatan ci E eu cresci i dorastałem revoltado com algumas coisas da vida. po prostu zbuntowany do życia. E essa coisa do abuso nunca saiu da minha memória, nunca saiu das coisas antes da minha conversão. Po prostu zawsze kiedy nawróciłem się do momentu nawrócenia, zawsze to tkwił we mnie ta sytuacja, że skorzystywali mnie. Aos 10 anos de idade, Kiedy miałem 10 lat, como a família do meu pai é toda da Assembleia de Deus, moja rodzina ze strony tata, oni należeli do kościoła. eu fui ao culto na Assembleia de Deus na cidade de Osasco, na minha cidade. I właśnie poszedłem z tatem do takiego nabożeństwa w Osasco, São Paulo. Em uma daquelas reuniões, um daqueles cultos, Z jednym z tych nabożeństw no apelo de pastor que estava pregando naquela noite, pastor głosił i zrobił apel. ele fez apelo se alguém gostaria de aceitar Jesus como Senhor e Salvador. Czy byłby ktoś pośród nas, że chce przyjmować Jezusa Chrystusa? E disse se alguém gostaria de fazer isso, que levantasse suas mãos. Po prostu jeśli ktoś, to daj rękę do góry i przechodź do przodu. Eu com 10 anos me lembro que eu levantei as minhas mãos. I pamiętam, kiedy miałem 10 lat, ja tego zrobiłem, rękę do góry i chciałem przyjmować Jezusa. E ele chamou a esses que viessem à frente do púlpito. I ci, którzy chcieli przyjmować Jezusa, to przychodzili do przodu. E aquele menino de 10 anos estava à frente do púlpito aceitando a Jesus Cristo. Po prostu miałem 10 lat, przyjmować Jezusa Chrystusa jako Pana Zbawiciela. Mas eu não tinha consciência do que era isso. Ale za mało dziecko, 10 Eu lat. nem imaginava o que era aceitar Jesus, levantar as mãos. Ja byłem dotknięty, ale nie rozumiałem, co to ma znaczyć. E minha vida continuou normal. Po prostu nie było zmiany w mego życia, bo nie rozumiałem. Eu não fiquei na igreja. Ja nie zostałem w kościele. Eu não frequentava mais a igreja. Nie pozostałem w kościele. E aos 16 anos, Ale kiedy miałem 16 lat, eu tive uma experiência com cigarro e maconha. po prostu zaczynałem wtedy mieć do czynienia z papierosami i marihuaną. E foi horrível. I to było okropne. Mas o cigarro eu continuei fumando. Ale dalszy ciąg papierosy. E a maconha eu parei de fumar. Ale był czas, że przestałem palić te paskudstwa, że mam marihuanę. Nossos pais sempre cuidaram muito bem dos 3 filhos e nós não saíamos à noite de casa. Po prostu często rodzice pozwalali, aby wychodzić z domu wieczorem. A não ser aí na frente de casa, podíamos ficar na frente de casa, mas nada fora de
bairro distante, uma cidade distante. Po prostu, aby nie oddalać się zbyt dużo z domu. Até os meus 18 anos eu era virgem. Po prostu do 18 roku życia ja byłem dziewicą. Nunca tinha namorado. Nie miałem dziewczyny. E eu fui servir ao exército brasileiro. I poszedłem do wojska brazylijskiego. E ao sair do exército brasileiro, I kiedy opuściłem wojska, eu saí fumando, wychodziłem z wojska, paliłem, bebendo jako pijakiem e com a vida totalmente errada agora. i po prostu życia totalnym powrotem. Złe życie. E por causa de namoro frustrado nessa época, I tamtego czasu również miałem takie sfrustrowane relacja. eu comecei a usar cocaína. Zacząłem niestety nadużywać kokainy. Mas enquanto eu ainda estava no exército brasileiro, Ale kiedy byłem się w wojska eu conheci alguns homossexuais. i też poznałem tam homoseksualiści. Porque na verdade há feitiço, uma farda de soldado. Po prostu feitiço. Fetiche, mulher tem fetiche por ver homem farda. Jest takiego, że kiedy ktoś ma mundurach, tam szata mówi, że to pociąga ludzi seksualnie. E alguns homens também. Po prostu niestety tych upętanych faceci też. E eu comecei, eu me tornei garoto de programa em São Po Paulo. prostu niestety zamieniłem się, po polsku będzie słowo męska prostytutka. Mas eu não entendia Ale ja nie rozumiałem, que o fato de ter sido garoto de programa, że byłem tego męska prostytutka, no meu consciente, że w moim umysłu era uma forma de vingança. po prostu to była forma, szata tak mówił, że to była taka forma zemsta. Quando eu deitava com o homem na cama Kiedy byłem z facetem na łóżku e fazia tudo que se pode fazer entre quatro paredes, po prostu wszystko co tam, wiesz, nie będziemy mówić do paskudstwa, które robiliśmy, o meu sentimento era de vingança. po prostu zawsze tkwił, że teraz ja poprowadzę zemstę. Eu queria vingar o que fizeram comigo na minha Po infância. prostu jak chciałbym po prostu teraz poprowadzę zemstę, co zrobili ze mną, kiedy byłem mały. Mas eu não tinha nenhuma consciência de Deus. Widzicie, ja byłem niewolnika, bo nie znałem Boga. E nós sabemos que o homem sem Deus é uma depravação total. I my wiemy, kiedy człowiek nie ma Boga, to jest totalna deprawacja. E o pecado consome Po a cada um de prostu nós. grzech pożera człowieka, który Boga nie ma. Quando Deus não está na sua vida. Kiedy Bóg nie ma w życiu człowieka. E eu fiz muita coisa, amados irmãos, Nie będę mówił oczywiście, ale wiele rzeczy złych czyniłem. que eu prefiro nem falar para não escandalizar mais ainda. Não. Nie będę mówić szczegółów, bo tak nawet nie wolno. Mas você pode imaginar o que dois homens juntos numa cama podem fazer. Ale po prostu delikatnie mówiąc, co dwóch facetów mogą zrobić, to zostawimy to. Então eu fiz, Po prostu to wydarzyło się. mas eu não tinha Jesus. Ale ja nie mam Jezusa. É uma vida miserável. To jest taka mizeria życia przeklęta. É uma vida triste. Po prostu bardzo smutne życie. Havia grande vazio. Po prostu było potężnie pusta. E eu só fazia isso com o efeito da droga, da Po cocaína. prostu i tylko uczyniłem to takie rzeczy, kiedy byłem wpływ narkotyki. E eu cheguei a um tempo na minha vida que eu comecei a cansar de tudo isso. I był pewien czas, kiedy przychodziło do mojego życia takie wielka byłem zmęczony, zmęczarnie. Eu não sei se vocês perceberam, mas quando começou o louvor, e por sinal muito bom o louvor aqui dessa igreja, Kiedy zacząłem się uwielbiać Pana Boga i przy okazji pięknie uwielbienie Pana Bogu, eu comecei a dançar. ja zacząłem to też po prostu odbywać się uwielbiać Pana Boga do mojego sposobu. O brasileiro dança. Brazylijczycy tańczą też, tańczą. Eu estou no estado, na Bahia, Ja mieszkam w pewnym stanie, który nazywa się Bahia. diz lá os baianos I tych, którzy mieszkają w Bahia, to nazywany Baianos, que o baiano não nasce, mówią tak na żadnych, że Baiano nie rodzi się. ele estreia. Po prostu on już jest na imprezę, wychodzi na imprezę. Tudo lá é louvor, I wszystko to jest impreza. tudo é festa, Wszystko impreza. tudo é carnaval. Po prostu wszystko jest karnawał nasz. Então você imagina o que é o brasileiro, ele gosta da dança. Po prostu Brazylijczycy lubią, lubią tego tańca. Eu era apaixonado por dança. Po prostu ja też stare życie byłem zakochany do tańca. Frequentei quase todas as boates de São Paulo. Wszyscy tych boacie w São Paulo to tam był ja. E algumas boates eram boates de Dom nocny, nie? Tych boaty też było dla lesbijka, dla homoseksualiści. aonde eu ia buscar os homossexuais. Po prostu tam, gdzie szedłem, aby szukać tych ludzi.
Mas eu estava cansado de tudo isso. Ale tego wszystkiego dla mnie był męczarnia. E certo dia eu fui convidado para ir a centro espírita. I pewnego dnia ktoś mnie zaprasza do spójrz do centrum spirytystyczne. Allan Kardec. Na Brazyli nazywano Allan Kardec. Taka przeklęta nauka. E a moça que me convidou I taka kobieta, która zapraszała mnie, disse: Aguinaldo, mówi tak: Aguinaldo, nós fazemos trabalho social nesse lugar. po prostu my spróbujemy pomagać ludziom w tej miejscu. E nós cuidamos de crianças carentes. I my pomagamy dzieci potrzebujące. E depois da sessão nós vamos fazer uma sopa e distribuir na favela para as crianças carentes. I po nasze nabożeństwo, te rytuały spirytystyczne, będziemy zrobić zupa i będziemy rozdawać dzieci na ulicy. E eu me interessei por esse momento de fazer alguma coisa pelas crianças. I to przychodziło taka zachęcenia, aby zrobić coś bardzo dobrego dla dzieci. Porque me lembrei do meu passado. Bo przypomniało moje dzieciństwo. Eu nunca tive aniversário, amados. Nigdy nie miałem żadnej taka czaska czy imprezy związanej z moją rodziną. Eu nunca tive festa de aniversário na minha vida. Nigdy nie miałem coś takiego. Ao meu filho eu faço todos os anos. Każdy rok mojego syna, 16 lat, zrobił rodzinę dla niego. Aliás, tenho feito por ele o que eu nunca tive para Po mim. prostu wszystko, co mojego syna, ja nie miałem, to zrobił dla mojego syna. E louvo a Deus porque Deus tem me dado esse privilégio. Po prostu uwielbiam Pana Boga, bo Bóg daje tego możliwości. E ao chegar naquele centro espírita, I kiedy trafiłem do tego centrum, eu sentei numa cadeira. siedziałem, A moça que me chamou, que me convidou, i ta kobieta, która zapraszała mnie, ela começou a escrever de uma forma muito rápida, eu não entendia nada, e fala uma língua estranha que eu também não conhecia, nunca tinha ouvido. on znał tam pisać tak szybko, nic nie rozumiałem, zacząłem mówić jakieś języka dziwne tam. E nesse dia eu não tinha cheirado cocaína. Tego dnia ja byłem trzeźwy, ja nie wąchałem tej narkotyki. E é verdade o que dizem que uma pessoa com efeito de cocaína vê coisas que ela parece que não existe nada, mas vê coisas. Ale to jest prawda, że kiedy ktoś był uzależniony, mówi, kiedy one są uzależnieni i już nadużywają, oni mają wizję, jakieś mają dziwne takie wizje. Mas naquele dia eu não tinha cheirado cocaína. Ale tamtego dnia ja byłem nie byłem pod efektem, bo nie wąchałem. E de repente uma voz falou comigo, I nagle pewien głos mówił do mnie. no meu ouvido: Na moje uszy, mówię tak z moich uszy, słyszałem tak. sai desse lugar, Weź, opuść tego miejsca, porque você é meu filho ponieważ Ty jesteś moim dzieckiem, e eu não te quero aqui. ale nie chcę Ciebie tutaj. Eu não entendi nada. Ja nie zrozumiałem tego, Sou teu filho? że syna jestem? Você não me quer aqui? Czy Ty nie chcesz, aby tu mógł być? Mas você quem? Ale jak się zarozmawia, a z kim rozmawia? E fiquei com aquilo I po prostu skończyło to. na minha mente. I zostało mojego umysłu, tak, mojego serca. Passado alguns dias, Kiedy minęło parę dni, irmão meu à noite, jeden z moich bratem rodzonych wieczorem, que também não era cristão, że też nie był wierzący, levanta da sua cama on staje z łóżku e diz para mim: i mówi do mnie: Aguinaldo, Aguinaldo, Jesus está te chamando. Pan Jezus woła Cię. Eu tinha ódio de crente. To jest moja igreja? Não, não. On nie był wierzący, popatrz. On mówi tak: Pan Jezus Cię woła. Eu tinha raiva de crente. Ale ja w tamtego czasu nienawidziłem wierzących ludzi zbawienia. Quando eu estava na rua Kiedy ja znajdowałem się na ulicy e algum crente vinha me entregar um folheto, i kiedy wierzący zaczynali dać mi na przykład eu mudava de calçada ulotka, to jest teraz zmieniłem stronę ulicy i para não przekonałem, encontrar com aquela pessoa. aby nie mieć do czynienia z tych ludzi. Tamanho era o ódio que eu tinha por Po eles. prostu jest taka nienawiść też do wierzących ludzi. E as coisas foram passando. I minęło czas. E um certo dia, I pewnego dnia eu conhecia um pastor amigo meu. poznałem pewnego pastora. Mesmo eu odiando alguns crentes, Nawet kiedy ja nienawidziłem wierzących ludzi, eu procurei esse pastor ale poszedłem do tego pastora e disse a ele toda a minha situação. i opowiedziałem całą moją E historię. disse que eu já não estava mais aguentando. I mówiłem tak, że ja już nie wytrzymam moje życie. E ele me disse assim: I on, ten pastor, mówił tak: Aguinaldo, só Jesus pode mudar a sua vida. tylko Jezus Chrystus może zmienić tego życia. Você precisa entregar sua vida para Jesus. Ty możesz podać całkowicie twojego życia Jemu. Mas eu era muito questionador. Ale ja miałem taki trochę filozofem człowiekiem. Zawsze zadałem pytanie. Mas o que é entregar
entregar a vida para Jesus? A co to ma znaczy oddać moje życie do Jezusa? É parar de fumar? Czy ja muszę teraz przestać palić? É parar de beber? Przestać pić? É parar de dançar? Przestać tańczyć? Não ir mais nas boates? Po prostu nie frekwentować tych klubów nocnych? Ele disse, é tudo isso I on powiedział, tak, pomiędzy nimi jest te wszystkiego. e um pouco mais. Ale jeszcze więcej. Eu disse, eu não quero. A to ja nie chcę. Eu não quero isso. Ja nie chcę to dla E fui embora. I opuściłem ten E pastor. cada vez piorando. Ale coraz gorzej mego życia. E cada vez afundando mais. I coraz bardziej głęboko wtrącił w grzechu. A droga consome você, amado. Słuchaj, ja wiem co mówię. Narkotyki skończy życie człowieka. O homossexualismo é nojento. Homoseksualizm to jest demonicznie okropna rzecz. Mas passado um tempo, Ale kiedy minęło czas, eu procurei de novo pela segunda vez. drugi raz poszedłem do E tego disse as pastora. mesmas coisas a ele. I mówiłem to samo jak historię. Eu não estou aguentando, eu preciso de ajuda. Ja nie wytrzymam, ja potrzebuję E pomocy. ele disse as mesmas palavras. Ale on powtarzał wszystko to samo. Aguinaldo, só Jesus pode mudar a sua vida. Agnado, tylko Jezus Chrystus może zmienić Só twoje życie. Jesus pode mudar a sua história. Tylko Jezus może zmienić twoją historię. O aceite como Senhor e seu Salvador na sua vida. Przyjmuj go jako Pana i Zbawiciela twojego życia. E de novo eu questionei o pastor. I raz kolejny zadawałem pytanie pastorowi. Mas eu tenho que parar de beber. Czy ja muszę z tego powodu przestać palić, pić? Eu tenho que parar de ir para as boates. Czy ja muszę przez tego orgię? Não vou poder dançar mais. Nie mogę już Ele tańczyć? disse, sim, é isso. A sua vida tem que mudar. Mas eu não quero. Tak, to wszystko, bo twoje Mas de życie novo, saí revoltado daquela conversa. muszę zmienić, muszę opuścić tego życia. Ja raz kolejny wróciłem do domu zbuntowany. Mas sabe o que eu vejo hoje, amados? Ale wiecie co widzę dzisiaj? Quando Deus quer fisgar o homem, Kiedy Bóg chce po prostu zbawić człowieka, é como aquele pescador que vai para o mar. to samo użyłem przykład teraz tego rybaka, który idzie do morza. Ele joga a linha com a isca, Po prostu on rzucił swoje wędka, o peixe vem e fisga no anzol. po prostu, że ryba wyciąga tą dziuba i złapie tego haczyk. E se aqui tem algum pescador no nosso meio, sabe que você não pode trazer o peixe já. I jeśli ktoś ma lekka pojęcia o wiele ryby, wiemy, że nie może pociągać mocno, nagle pociągać tego ryba. Então você vai dando linha e enrolando, dando linha e to enrolando. jest taki przykład, nie? Że rybaka tego wiedzą, że my dajemy linijkę dla niego. Niech on pociąga, niech on idzie. E assim o peixe vai se batendo de um lado para o outro. I potem pomału zaczynają pociągać, a ryba zaczyna po prostu bić się, Vai męczyć. chegar uma hora que o peixe vai se cansar. I po prostu on staje się zmęczony. E aí a hora que você vai ter que puxar ele pela carretilha. I teraz ty będziesz zaczynać pociągać go. E ele vai chegar na sua mão. Aż kiedy maleńki on będzie blisko tobie. Assim era eu com Deus. To samo Bóg zrobił tego Bożego procesu w mego Com życiu. 10 anos de idade. 10 lat. Quando eu levantei minha mão ali na Assembleia de Deus de Osasco. Kiedy ja przyjmowałem Jezusa Chrystusa tam w São Paulo Osasco. Deus já tinha um propósito na minha vida. Bóg już miał cel w mego życiu. Mas eu estava como esse peixe batendo para um lado e para Widzisz, o outro. ja znajdowałem to sobie jak te ryby, że walczyłem do mais sposobu. Por causa do pecado na minha Z vida. powodu grzechu, który był w mego życiu. Por causa da privacidade, da provação, não, do pecado, da depravação humana. Z powodu tego deprawacja ludzkości przez grzechu, takie znajdowałem. Que o pecado vai fazer na vida humana. Po prostu co właśnie czyni grzech w życiu człowieka. Passado alguns meses, Kiedy minęło już parę miesięcy, uma moça perto da minha casa pewna dziewczyna blisko mojego domu nos convidou para um aniversário. zapraszał do pewnego rodzina. E eu gostava dessa moça. I ja lubiłem tę dziewczynę. E por ela fui no aniversário. I ze względu na tą dziewczynę to poszedłem do tego rodziny. Chegado um certo momento do trajeto da casa do aniversariante, I kiedy byłem blisko już domu tej osoby, która miała rodzinę, ta impreza, eu perguntei para ela na casa de quem que estávamos indo. i zapytał tego dziewczyna, do jakiego domu idziemy, jak nazywają tych ludzi. E ela me disse, Aguinaldo, Ja mówię, Agnaldo, estamos indo na casa de um crente. my idziemy do rodziny, który jest wierzący ludzi. Eu fiquei revoltado. I jest teraz buntuje się w moje wewnętrzne. Você me tira de uma noite de uma boate. Po prostu jak tam miałem zamiar pójść do boaci, a ty się zabierasz to? Isso era no sábado à noite. To był sobota wieczorem. Para ir na casa de um crente. Abyś pójść do domu wierzącego człowieka? O que é que eu vou fazer na casa de crente? Co tam będziesz zrobić z tych ludzi? Eu falava, eu vou fazer o quê? Vou comer sanduíche, tomar tubaína? Po prostu będą jadł sandwich? Kanapka. Kanapkę i to pić guaranę? Porque crente come demais.
oni tylko jedzą. Eu nunca vi um povo a comer tanto como crente. A przy okazji, wierzący naprawdę jedzą dużo. E eu disseram que eu não ia. Po prostu ja nie chcę tam bić. Eu acho que é só os brasileiros que comem muito. Mi się wydaje, że nie tylko Brazylijczycy wiedzą. Aqui na Polônia ninguém come quase nada. Mi się wydaje, że nie tylko Brazylijczycy wiedzą dużo. Mas eu fiquei com muita raiva. Ale po prostu wracamy. Ja zbuntowałem raz kolejny. Mas eu fui ao aniversário. Ale tam trafiłem do tego domu. E olha que eu coloquei o pé na porta da casa do aniversariante. I kiedy moja noga szedła do tego domu, A palavra que eu ouvi foi: słowo, które słyszałem było: se Deus é por nós, jeśli Bóg jest z nami, quem será contra nós? kto będzie przeciwko nam? Qual foi minha surpresa? Jaka to była moja niespodzianka? Sabe quem estava pregando? Słuchajcie, wiecie kto tam głosił? O pastor que eu tinha 2 vezes me aconselhado. Ten sam pastor, który 2 razy radził mnie. Isso é Deus. To jest Bóg. Deus faz conforme Ele quer. Tak czyni Bóg, tak jak On chce. E eu fiquei surpreso de vê-lo ali naquela casa. Raz kolejny niespodzianka. Eu nem imaginava que ele estaria ali. Nawet nie myślałem, że mogę spotykać go teraz. Eu nem sabia que ele conhecia o aniversariante. Ja nawet nie wiedziałem, czy on zna tego Mas quando Deus quer a sua vida, Ele faz qualquer coisa por você. Ale kiedy Bóg ma plan w życiu człowieka, to On czyni wszystko, by cię E zbawić. eu quero dizer, aproveitar e dizer nessa noite: I przy okazji chcę wam powiedzieć tak wieczór. se você ainda não conhece a Cristo Jeśli ty naprawdę nie znasz Chrystusa e está aqui nessa noite, i jest tu obecny pośród não nas, foi por um acaso. to nie jest przypadek. Jesus te trouxe a esse lugar. Sam Pan Jezus Chrystus poprowadził cię do tego domu. E Deus tem um propósito na sua I vida. Bóg ma cel, piękny cel twojego życia. E ali naquele aniversário, I będąc w tego imprezy urodzinowej, jovem me abraçou i pewne młodzieńcy przychodzi, przytulą mnie e disse: jovem, i mówi tak, młodzieńce, Jesus te ama Pan ja Ciebie kocham. e tem algo melhor para sua vida. By Bóg ma coś pięknego, lepszego w twojego życia. E de repente eu comecei a chorar e não parava mais. I czuwałem taką wielką Bożą obecność, że chciałem płakać E i chorei płakać. muito naquela noite. Po prostu bardzo dużo płakałem w tym momencie. E eu fico imaginando que eu inundei aquele quarto daquela casa de tanto Po choro. prostu naprawdę wiele łzy, ja miałem mokre tyle łzy. Isso foi no dia 1º de maio de 1990. 1 maja 1990. Era um sábado. To był sobota. No domingo, I w niedzielę, eu não tinha mais vontade nenhuma de cheirar cocaína. słuchajcie, to był sobota, niedziela, już rano, ja nie miałem żadnej ochoty, aby spowąchać kokainę. Deus me libertou. Bóg natychmiast, kiedy przyjmowałem Jezusa, uwalniał mnie. As dores que eu sentia pelo passado na infância, Te wszystkie paskudstwa, które mówiłem, że robiłem, kiedy miałem 8 lat, to wszystko Bóg mnie uwalniał. Deus me libertou. Te wszystkie bóle już nie miałem. Porque a Bíblia diz, Ponieważ Pismo Święte mówi, em João 8,32, że Ewangelia Jana 8:32 conhecereis a verdade, poznacie prawdę, e a verdade vos a libertará. prawda was wyswobodzi. Agora em maio, I teraz w maju, no mês de maio, w miesiąc maju, estou fazendo 25 anos de conversão, po prostu 25 lat, że Bóg mnie zbawił. servindo a Deus. 25 lat, że służył Bogu z łaską. Estou indo há 15 anos de pastoreio Po prostu 15 lat już jestem pastorem. e sei que grandes coisas I wiem, że wielka rzecz, o Senhor ainda tem por że fazer. Bóg jeszcze będzie uczynił w mego życia. Há mais ou menos 8 anos atrás, Mniej więcej 8 lat temu, Deus usou uma profeta Bóg używał prorokiny, para dizer que eu estaria pregando entre as nações. że dał obietnicę Bóg, że Bóg będzie mnie poprowadził w wielkich narodów. Depois de 8 anos, A po 8 lat, estamos aqui. tu jestem. Louvado seja Deus. Niech Bóg będzie uwielbiony, wywyższony. Passamos pela Alemanha, Po prostu byliśmy w Niemiec, fiquei ali em Auschwitz. też był w Oświęcimiu, tam w Auschwitz. Estou aqui com vocês nessa noite. I jestem tu w Warszawie tego Semana wieczoru. que vem estou na Bélgica. Następny tygodniu idziemy do Belgii. E com certeza Deus fará grandes coisas. I w dalszym ciągu Bóg będzie czynił wielkie rzeczy, jak wierzę. Talvez você possa dizer, mas pastor, todos nós aqui já somos cristãos. Ale ktoś może mówić tak, pastorze, ale każdego z nas tutaj jesteśmy chrześcijanami. E essa mensagem do filho pródigo é uma mensagem evangelística. A te słowo u syna marnotrawnego to jest słowo dla grzeszników. Sim, amados, eu creio nisso. E é isso mesmo. É uma mensagem Tak, evangelística. kochany, to jest słowo ewangelistyczne. Mas eu quero fazer uma pergunta nessa noite. Ale tak, to jest słowo dla nas i chcę pytać. Será que mesmo dentro da igreja, Czy
ludzie, którzy są w zborze, será que nós, em algum momento, nós estamos sendo como o filho pródigo? czy być może takie być, że ludzie są podobni do tego syna marnotrawnego? Precisando confessar nossos pecados, Że jest potrzebny wyznawać grzech, que estão lá no nosso coração, bem no fundo do nosso coração escondido. że mogą być tam ukryte dla człowieka głęboko w sercu. Pense nisso. Zastanawiajmy się. O caminho de volta para o Pai é Po Jesus. prostu droga, aby zwracać do Ojca, do Boga, to jest Jezus E Chrystus. já estou concluindo. Aby już skończyć niedługo. Ele declara no Evangelho de João 14,6. Aliás, o Evangelho de João 14,6 diz: Po prostu Ewangelia Jana 14:6 jest napisane. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ja jestem droga, prawda i życie. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko Crê no przez Senhor mnie. Jesus será salvo. I uwierz w Jezusa Chrystusa i będziesz zbawiony. Tu e tua casa. Ty i twój dom. Encerro dizendo: I aby skończyć. Deus preparou tudo para que você fosse plenamente salvo. Po prostu Bóg przygotował wszystko, co jest potrzebne, abyś ty mógł być zbawiony i pozostać zbawiony. Mas se há alguém aqui nessa noite que não conhece Jesus ainda, Ale jeśli jest ktoś pośród nas, który jeszcze nie oddał życia Jezusowi, eu quero dizer a você especialmente: specjalnie dla ciebie chcę powiedzieć. a escolha de sair daqui sem Jesus é sua. Wybór, decyzja, aby wychodzić z tego budynku bez Jezusa, czy z Chrystusem, to jest twoje. É sua a escolha de aceitá-lo ou rejeitá-lo. Jest twoja decyzja, czy będzie przyjmować Jezusa, albo nie przyjmować. Você que tem que decidir To ty musisz zdecydować, se você quer ou não Jesus. czy ty chcesz Chrystusa, czy nie. Mas eu te garanto que estar com Jesus é muito melhor. Ja gwarantuję tobie, że być z Chrystusem daleko lepiej.